بسم الله الرحمن الرحيم. Юха цхьа ма дийцар вай. بسم الله الرحمن الرحيم. Цу вай хьалхашка аьнначох. أسماء تنصب على التمييز لها أسماء نكرات، накират исмаш да яхар, йиъ я яхар, цаӀ ашарат яхар. ТӀаккха шоллагӀа яр, хӀанз из гӀолкхи. ШоллагӀа яр цу пока, хӀанз цу хӀу ду хьона. Цу ашаратаца вахьидуни, с одного до 10. Цхьаннегара хьалйолаенна иттаннега хьалкхаста йола дагаржа йола цӀераш я, хӀама дагаржа йола цӀераш я, числительные, имена числительные, один, два, три. Царна тӀехьа йоагӀаш йола исм мишта хургья, состояние мишта хургья, из дувц укхо. ТӀаккха юха иттаннегара хьалдоладенна, 99 хьалкхаччалца, 99 хьалкхаччалца. Царна тӀехьа йоагӀа исм мишта хургья, малагӀа иӀраб луш хургья, малагӀа состояние йолаш хургья, муфрад хургья, тасния, жамӀ хургья. Из хьаоал укхо. ТӀаккха юха бӀаьннегара хьалвенна эзарнега хьалкхаччалца тӀехьа йоагӀаш йола цар исм мишта хургья. Юха эзарнегара хьалвенна миллионега хьалкхаччалца мишта хургья, из хьаоал. إن شاء الله تعالى. МалагӀа йиъ? Ахьоаха яц дер. ХӀанз тӀехьа йисай ахьоаха цу са. Ашарат ма хьоаха яц, хӀанз цун дувзаденна, ашарат из дувзаденна хиларах, хӀанз дӀахо цун тамйизаш мишта хул хьаоал. Тамйизаш дий? Из мишта хул хьаоал. ومميز الثلاثة. Кхаьнне тамйиз. То есть тамйиз яхар, мумаййиз яхар. ومميز الثلاثة, кхаьнне тамйиз, إلى العشرة, иттаннега хьалкхаччалца. Музаккар яле, муаннас яле яхар да шоана. Укх хьакъехьа музаккар яр ма йий из, ثلاثة عشرة музаккар яр из. ТӀаккха из иштта яле, муаннас чу йоагӀа. Саласуни, Ӏашруни, царна доагӀа тӀаккха. ومميز الثلاثة, кхаьнне мумаййиз, إلى العشرة, хьалкхаччалца, مخفوض, хафд даь хургья, مجموع, жамӀ даь хургья йоах цо. نحو ثلاثة رجال санна. А? ثلاثة رجال. ثلاثة яхар три ма йий. ТӀаккха цунна тӀехьа йоагӀар музаккар яц, رجل, хӀанз тӀаккха. Цудухьа ثلاثة яхар музаккар яй. Яй. ТӀаккха رجال яхачо фу де деза? Цунна жамӀ де деза, и хафд де деза. Цудухьа иштта хьадаьд цо. ЖамӀ и хафд. ثلاثة رجال. Масала, кхоккхенашка хуле, мишта аргда? ثلاثة كتب аргда. Масала, кхо цӀа хуле, мишта аргда? ثلاثة بيوت. بيوت аргда. Масала, кхо бусалба саг ва. ثلاثة مسلمين. مسلمين. جميل. ثلاثة مسلمين. Тели? Иштта йоах цо. Я ца Я ца да хафд, хӀа. ثلاث مسلمات, хӀа. وثلاث نسوة санна. نسوة яхар, نساء яхар, цхьа жамӀ да, цхьатарра леладу цар. امرأة яха дош дий? امرأة, женщина яр кхалсаг. Цун ши дош мишта доаккх жамӀ? Цун نساء хьатӀадоагӀа цар. نساء ду цар цун жамӀ. И نسوة ду цар. امرأة، امرأتان. نساء. نساء. И نسوة. Иштта ду цун. Из дӀадаьлар вай. Цох кхийтаргда вай, кхийтанзар? Мишта аргда, масала, кхоъ кем да? Три, سفن. ثلاثة аргда или ثلاث аргда? ثلاث سفن. Кхетадий? سفينة. Да, да. Да. Кхетадий? ТӀаккха ومميز أحد عشر яхачун тамйиз إلى تسعة، إلى تسعة. إلى تسعة وتسعين кхаччалца. То есть с 11 до 99 яхар да-кх из, дий? Амир. Лакхерий, ثلاثة аьлар вай, أربعة хургья да, до 10, хӀа, 10 йолаш. عشرة رجال, 10 маӀа саг вар, варий? عشر نسوة, Или عشر نساء. ومميز 11 11 тамйиз إلى 99 хьалкхаччалца. До 99. منصوب, насб даь хургья, مفرد, муфрад хургья. نحو 11 رجلا. 11 маӀасаг. Масала, 11 маӀасаг венав со волча мишта аргда? جاءني 11 رجلا. Дий? جاءني 11 رجلا. ТӀаккха و12 رجلا аргда, و13 رجلا аргда, иштта йоах цо. ТӀаккха вай дӀаяздеш, дийцанзар вай, дийцар вай, мишта яздеш, числаш. ТӀаккха вай хьахьекхар-кх из, мишта хила деза цар, тамйиз мишта хила деза. Хьал. و12 رجلا و13 رجلا. ومؤنثه, цун муаннас да йоах цо. То есть цун муаннас яхар, цу 11 яхачун муаннас да цун, цун муаннас да. 11 яхачун муаннас. 11 امرأة хургда. 11 امرأة. Тан, тан ас дегӀ. و12 امرأة ала йиш я, و12 امرأة ала йиш я. Хургда و13 امرأة хургда. إلى تسع, ва, та доацаш. إلى 99 امرأة санна. ومميز 100, бӀаьнна тамйиз дий уже, 100. و1000, эзарна тамйиз, то есть тысячи, цун тамйиз мишта хургда? وتثنيتهما, цу шинне таснияти тамйиз, то есть миати таснийат ма хулий, 200 яхаш хулий? Тысячи таснийат хул хьа, 2000 яхаш хулий? Вот цу шинне тамйиз мишта хургда, 2000 тамйиз мишта хургда, 200 тамйиз мишта хургда аьлча. وجمعه, وجمعهما хила дезар из. وجمعهما, цу шинне жамӀ дий, مائة ألف. То есть цар множественное число я-кх. Масала, 300 и жи-кх, сотни жи-кх, и сотни а да-кх вай, сотни, бӀаьннаш, и эзарнаши, эзараши, цар тамйиз. مخفوض, хафд даь хургда, مفرد, муфрад хургда. رجل вот это, رجل. Так, وجمعهما яхар. Цу مائة яхачунни ألف яхачун жамӀ йоах цо, йоах? Йоах. Цу шинне жамӀи. ЖамӀ яхар сар. Хьажал, муфрад долаш ма яздаьдий из, вай жайнашта муфрад долаш хӀана яздаьд хой? Из именно цу ألف дар ма дий, вай хьа дувцар жамӀ. وجمعهما латтий? Ер объяснени мишта лу хой, وجمعه аьнна латт, тха шинне жайна тӀа جمعه аьнна латт. А из جمعه яхар, цун жамӀи тамйиз ма йоагӀа цо. Хьан жамӀи? Цига муфрад ма бий дамири, ألفага хьалйодац тӀаккха. Укхунга йодац, مائةга йодац. А مائة жамӀ деш хилац цар, вай жайна тӀа хац. ثلاثمائة оал или ثلاثمائة оал? مائة оал. Вот. ثلاث хьадича фу ала дезаш да, по закону? ЖамӀ де дезаш деций? Да. ثلاث тӀехьа йоагӀа исм жамӀ хургья, максур, махфуд хургья аьнна деций? С одного мы. С трёх я не знаю. А? С 3 до 10 хьалкхаччалца жамӀ хургья, махфуд хургья аьнна деций? Так, ثلاث хьадича уже مائة ала дезаций жамӀ деш? Ну, цига хӀаьта ثلاثمائة оал. Меттига иштта устояться даьд цу правилаш. А кхыча Ӏаламнаха цхьаболчар использовать مائين оалаш ба, ثلاثمائين оалаш ба, ثلاثمائة оалаш ба, мад. Ну, дукхагӀчар фасихӀ дар مائة оалаш ба. Да. ЖамӀ ца дар да 100 яха дош. Цудухьа вайча жамӀ Ӏийнус. 100 яха, жамӀ музаккар салим яха. ХӀа, иштта долаш. Ну, по закону нийсагӀа дар иштта 100 ала дий. 300, 400, 500 яхаш. 100 вообще хувц ца хувцаш. Цудухьа укхо мишта йоах, وجمعه аьннад, 1000. 1000 жамӀ. Цу 1000 мара жамӀ хилац йоах, 100 яхачун жамӀ хилац, ва цун тамйиз. Цу 1000 жамӀ дий, цун тамйиз мишта хургда аьлча, مخفوض مفرد хургда. Кхеташ дий? ТӀаккха шархь унмуш дувцаш хьа цига объяснять ду моменташ. А وجمعهما лацачта. Ва. وجمعهما, дол кӀалотта. ХӀа. 1000 кӀалотта. 1000 кӀалотта, я. Да, да. نحو 100 رجل санна, а? 100 саг яхар да. 100, да. А, 100 رجل. Идафат дарах деш да, кас ховдий. Мудаф дий, да, да, да. و200 رجل. 200 хила ма дезарий? Ну, идафат чан дош, нун Ӏодужа. كتابان زيد ца оал, كتابا زيد. Две книги Зайда оал. Из мо Ӏодужа уз. و1000 رجل. Ой. 1000 саг. و300 латт, кӀал галочкаш оттаецар. ХӀа. Ва 300 رجل латт. Цу ثلاث яхачун тӀехьа доагӀар مئات хила дезацарий? Оалар-кх, яжал жамӀ хургда, махфуд хургда, яӀни, с трёх, 300 ала дезар цига по закону. Яьнна дац, цудухьа жамӀ дац. Хьал цу тӀехьашка яздаьд шоана, зӀамига тха жайнаш дий, Сахьихь Муслим жай тӀа яздаьд. ولا يقال алац مئات. Ва? Из дика бӀаргагуц сона. ومئي да-кх. مئي رجل, то есть مئين رجل. Нун Ӏомадеш идафат чу. مع إضافة. مع إضافة ثلاث. وإخوته. Кхеташ? То есть 300 ала деза, дезий? Иштта до 10 хьалкхаччалца иштта ала деза. До девяти хьалкхаччалца. ثلاث яхар имеется, лам ай тани юкъе алиф лам чутоли. А, дастар. Из оттацар, обычно, ну, да, оалча, да, ала деза 300. А. Кхеташ хьона? و1000 رجل, 1000 саг, و2000 رجل, то есть ألفان ма хиннадий из. Укхаза нун Ӏодужад. ХӀа. و آلاف رجل. Ер уже дукха ба, эзараш маӀан хьаьд. 3000 ма ши ижи? Яц, ну, 3000 хьа ала вале, фу ду Ӏа? ثلاثة хьатӀадоагӀа хьалхашка. 3000 رجل. ثلاثة хӀана доагӀа из, та долаш? Потому что из ألف яха дош музаккар да. ثلاثة хила деза музаккар, дезий? ТӀаккха آلاف хӀана оал аз? ثلاثة آلاف. Потому что ثلاثة яхачун тӀехьа доагӀар до 10 кхаччалца мишта хила дезар? ЖамӀ хила дезар, халкъ даьхка. 3000 رجل аьннад аз. آلاف رجل. رجل деза, آلاف. Просто آلاف. А у مئة яхар мишта да вай тӀаккха? Почти пересчитаем. 200, 300 яхар хьалгӀолл. مئة. Женский род مئة. ТӀаккха хьалхашка хьатӀайоагӀа единица мишта хила еза? Мужской. Женский. Женский. Женский род, та дош бий. Вот. ТӀаккха мишта ала деза? 300. 300 йолчун даже. 300 رجل. 100 رجل. 400 رجل. 500 رجل. 600 رجل. 700 رجل. 800 رجل. 100 رجل. И 900 رجل тӀаккха фу ала деза? عشرة ала деза. عشرة. عشرة ала деза. عشرة ала дезац, عشر ала дезий? Ну, цига оалац, санна аьлча, 900 аьлча. عشرة. Тысяча. ألف رجل. ألف. Ага. А, мужской был, наверное, женский был, наверное, я хотел. Кхеташ? А кхалнах бале? То же самое. Из مئة ма дий, цун тӀехьа доагӀа теркал дижир. ثلاثة яхача тӀехьа доагӀа مئة ма дий. Кхалнах бале, хӀанз масала, ثلاث а да дий? А, مئة тӀехьа доагӀар яц? Хьалха доагӀар дий? 300 кхалсаг оалаш хилча. Иштта ала деза массахана. Цига мужской или женский или иштта ала деза, хӀана аьлча укх саласун тӀехьа доагӀар теркалдеш 100 ма дий. Эди? Саласу вообще хӀутташ яц, саласату миатин ала йиш яц вообще. Цига мала маӀан мо, хала мо. ХӀана аьлча 100 ший женский род я, цун хьалхашка латтар женский род. А вот 100 тӀехьа доагӀар дий, из уже теркалду. 100 хозача хӀуза. 300 نسوة, да? امرأة. امرأة, ага. مفردة. 300. 400. 400. امرأة. Юха цхьаькха даккха лац, три йолаш. Дальше тӀаккха. والثاني, хьа дӀаялар-кх вай числаш. Числаш дӀаялар. والثاني, шоллагӀа дола исм, шоллагӀа яхаш тайпа أسماء النكرات насб деш хургьяр из. كم яха дош да للاستفهام леладеш. Хаттар дара леладеш да из. Обычно боарам хоаттанца. Ну, хӀанз укх данный момент боарам хоатташ да. نحو: كم درهما مالك؟ Масса дирхӀамах да хьа боахам? То есть, сколько стоит твоё имущество, яхар да-кх из, простыми словами аьлча. Масса дирхӀам долаш ба хьа боахам хӀанз? ДирхӀамах аз посчитать дой, тахан долларах посчитать дича, мишта оал? Фу ба хьа цу боахамах? Долларах мел мах болаш да хьа боахам, оал? В рублях. ХӀа, в рублях, вот иштта леладеш да из. كم درهما مالك؟ ТӀаккха иӀраб дала дезий вай? Деза. كم яхар из да. Хьарф дий из? Хьалхадаьккха мубтада да, исм из. أسماء ма аьлий, أسماء تنصب نصب. كم яхар хьалхадаьккха, хьалхадаьккха дац вай, мубтада да ер, просто мубтада. كم яхар мубтада да, махьаллехь рафӀ даь долаш. درهما яхар цу كم яхачун фу я? Тамйиз да. ТӀаккха цу درهما яхачун насб дайта Ӏамил малагӀа Ӏамил я? كم яхар. مالك яхар цу كم яхачун хабар да. Из еррига джумлат тӀаккха. ХӀа, да, мудаф, мудаф. Из еррига джумлат исмият джумлат я. Иштта йоах цо. Хаттар да, хаттар да. Хаттар да, да? Чисто в эфире существительное, вопросительное, вопросительное существительное йоах. Так, اسم الاستفهام йоах. Диде. ТӀаккха хьажал, масала, масса цӀа да, масса цӀа да хьога, мишта аргда? Сколько у тебя домов или сколько у тебя машин? كم سيارة. كم سيارة لك، مثلا. Или عندك. سيارتك ала йиш яц? Яц. Тамйиз хила деза. Тамйиз хила деза. Насб даь долаш. Накират. كم سيارة لك. لك. Масса цӀа да хьа оалаш. كم بيوتا, да? Муфрад хила деза, дирхӀам латт. بيتا. كم بيتا لك. Именно е истифхӀами дола كم дий, цун тӀехьа дола тамйиз муфрад хул, насб даь хул. Хойш, дирхӀаман. Да, из муфрад хила деза, пехь деза, хӀамаш оал. Оалац, ну, уже кхычахьа дийцад Ӏаламнаха. Вот, мол, даже хӀама аьннадар. Аьннадар, ала тагӀанзар. Просто истифхӀам да. Ну, мисалах кхоачам бой цар, мисалга хьайча ховргда-кх ана, или хьалха бахаш. Мухтасар хьадар да жей. Масала, масса хьарф да хьа книжка чу, мишта да? كم حرفا. كم حرفا в твоей книге? بيتك. Книга, книга. В твоей книге. В твоей. كم حرفا. كم حرفا في كتابك. في كتابك. Или? ТӀаккха, масала, мишта аргда? Сколько дней ты учишься? كم يوما. Так. Ты учишься. Так. تدرس. تدرس. كم يوما تدرس. تدرس ала йиш яц? Цига санна оал تدرس. نصب وهو ها. كم يوما аьлча да, тамйиз. يوما тамйиз. Подожди. ДӀахо да. والثالث, кхоалагӀа йола исм, كأي яхаш йола исм я. نحو كأين رجلا عندي. Во. Скобкаш оттаяь, иштта хила деза оттаяь или? Нича скобка. Цхьа скобка ла. Фу? كأين, нун лаца ича. Та скобка оттаяь, янкӀал. Я ташт оттаяь, танвин. Кал танвин оттаяь. Иштта язъю из йоах хургда цо. Хьажал, из كأين яха дош дий? Каф деш дар вай. Ташбихь дар. Ташбихь дар и хав деш дар деза. ТӀаккха أي яхаш дош Ӏомадар вай дош. Истифхьами дар-кх из. أيا, масала. Укхаза ма йийцинцар моц истифхьам, أي долаш йийцинцар. أي долаш жавазмаш тӀакхийра дар из. أي كتاب تقرأ تستفد яхар да. МалагӀа книжка Ӏа дийшад. Цига истифхьами дар أي. Истифхьами أي дийшинцар да, дийшинцар вообще. Ачу истифхьами أي яха дош хул. Цхьана أي дийшад, أمي, вай мишта дийшад, хой? ВорхӀ ладувгӀа дий, мета. Ну, цига, ну, истифхьам дар. السابع من 13 أسماء تجزم الأفعال بمعنى إن маӀан долаш. Ну, яц хьона, из яц. وأي. А, истифхьами яр вай низар, أي, истифхьами долаш хул вай саькх. Из вай дийша дац яхар сан. Дагадоагӏаш. ТӀаккха أي яхаш, какой яхаш вопрос долаш. ЛугӀатага дийша дий хьона из? А, цига дийшар вай. أي كتاب. أي رجل هو оалий? Фу саг ва из? أي رجل هو. Вот, короче, из أي истифхьами дий хьа? حرف الاستفهام да из дий? А, исм я из. أي истифхьам, исм йоагӀа أي яхаш. Цунна каф хьатӀадоагӀа, كأين хьахул из. Иштта хьахиннад из, كأين. ТӀаккха цу танвинах, أين яха танвинах нун хьаийцад. كأين яха танвин из воплощать дар фу? Нун ма дий из фактически танвин. Сукун яр. ХӀа, тӀаккха из хьахьекхад, иштта доагӀа хьона, иштта доагӀа хьона, йоах цо. Ну, асл иштта хиннад, كأين, цул тӀехьа иштта хьадаьд нунца. ТӀаккха из каф ташбихьан дий? Из ташбихьан да сона ала дац, валлахӀи, ну. Ташбихьан хьалаш ма кхы тайпа маӀан дахьа. Дезар, ну, асланга иштта хиннад дий хьона из яхар, укх сахьат ца дохьа, дувцаш лоархӀ. ХӀанз хьаадда вай хьал, أو كأين رجلا عندي йоах. МасагӀа саг ва, عندي сона юхе. ХӀанз вай оалий масагӀа. МасагӀа. Сколько масса берш, масала. Масала, мишта оалаш? А, малув хьона юхе аьлча, аз хьога, масала, масагӀа берш оал. Оалий? Вот цига лелаю цар из. МасагӀа. Сколько мишта дий? Савла, мишта йоалий из пример, эрсий меттала? Да сколько их тут, оал цар, масала? Да сколько, ага. Оал цар, фраза. Сколько, я думал, просто мир. Например, сколько мужчин было у меня? Сколько мужчин было у меня? А, из маӀан дац. Из истифхьами дац, из كأين. А, я думал, да. Хьанийта яхар. Вот так. Вайна كأين яхар мубтада да. رجلا яхар цун тамйиз да, дий? عندي яхар хабар да. Иштта ду вай цун иӀраб. Нет. عندي яхар цун такъдират да, дий? Или цун махьалла? А, махьалла да, общий зарф. Мудаф, мудаф. Мудаф, мудаф илайхи ма йий из. А, или. عندي яхаш. Сона, я мутакаллим я да деций? Да. Мудаф илайхи. А, عندي яхаш. ТӀаккха дӀахо. والرابع, диълагӀа йола дош, диълагӀа дола исм, كذا яха исм я. نحو عندي сога كذا, из миссел درهما, дирхӀам да оал. У меня столько-то. Столько и у меня, оалий, миссел сога. Столько-то дирхам. Хьажал, мен, йоах, сога 1000 доллар да. Дауд. Хьога мел, аз йоах, сога да из миссел. Из миссел яхача метте цига доагӀа из كذا. Дий? كم عندك درهما؟ Ӏа йоах, عندي 1000 دينار. 1000 динар да сога. А, وعندك, йоах Ӏа сога. Аз йоах, كذا عندي. كذا عندي درهما или كذا عندي دينارا. ТӀаккха тамйиз даь ма тата. Ну, мегаш да из. А, да, да, да. Кхетадеш дий? عندي яхар хьалтӀаьккха хабар да. Дий? Зарф дий из там. ظرف عند ма дий из? Зарф да из. А كذا яхар цун, ер ший мубтада да, хӀа. عندي яхар хьалдаьккха хабар да, كذا яхар тӀехьатетта мубтада да. درهما яхар цу мубтадаи тамйиз да. Кхетадеш дий? Иштта лелаю исмаш.